Hi dear friends, keén asó onará? Acá gorír onará beggúlun gom asó. Toi friends, aijjar video mazé aññí onaráre cíkaiyum de, onará hoilla goríyoré onarár mobailot zenuwa Gmail asé, íbar password check goríba, or onarár Facebook zenuwa asé, toi tuáñr Facebook or mazé tuñí zetuwa ID create goijjó ya zetuwa ID tuñí banaiyó, toi tuñí sailé fottíwa ID r password tuñí check gorí sai faribá. Toi ham ennán goitté añáráttu na añárár Gmail or mazé zaa foribó, na añáráttu añárár Facebook or mazé zaa foribó. Añára zaiyum de añárár mobailot zenuwa setting asé, yiántu onará dehór. Añárár mobailot zenuwa setting asé, ibár mazé añára zaiyum. Toi tuñí honó ekkánottu zenuwa setting option asé, ibár mazé tuñí zaiba. Den zaiyóre yiántu añáráttu uggúa option tuwa foribó, zenuwa Google hoiyóre option, yiántu onará dehór Google hoiyóre zenuwa option asé, ibár mazé añára zaiyum. Den ibár mazé zailé añárár muúntu enla gorí aigiyói. Toi yiántu onará dehór añárár muúntu Gmail, añárár Gmail zenuwa asé, íba yiántu aigiyói. Den yiántu tuáñttu zodi tuáñr mobailor mazé duwa tinnúa Gmail tákile, toi tuñí yiántu zenuwar password check goittó só, tuñí Gmail íba yiántu select gorí faribá. Yiántu onará dehór, yiántu zennán icon asé, yiánor mazé sip dilé, den yiántu onará dehór añáttu duwa Gmail asé, toi Gmail dunúa aigiyói. Toi yiántu zodi tuáñttu tinnúa ya sairgúa tákile, toi tuáñr muúntu Gmail ín beggún aizaibói. Toi yiántu tuñí zenuwar password check gorí saitó sór, íba yiántu tuñí select gorí saiba. Toi yiántu aññí ourorgúar password check gorí saiyum, toi aññí ourorgúa select goríyum. Den select goríyoré tuñí zenuwargúa check goittó sór, íba yiántu tuñí select goríba. Den select goríyoré yiántu tuáñttu kessú gorá no foribár, den lamattú zenuwa option onará dehór, Manage your Google account hoiyóre zenuwa option asé, ibár mazé onará zaiba. Den ibár mazé zaiyóre yiántu onará dehór, añárár muúntu aró kessú option aigiyói. Den yiántu onará dehór, lamattú kessú option, yiántu onará dehór Home and Personal Info. Den yiántu onará enla gorí thaniyóre uggúa option tuwaiba. Yiántu onará dehór security hoiyóre zenuwa option asé, ibár mazé añáráttu zaa foribó. Zenuwa security hoiyóre option asé, ibár mazé añára zaiyum. Den ibár mazé zailé añárár muúntu enla gorí aigiyói, toi yiántu añára thaniyóre ímikka aiccúm. Toi ímikka aiyóre yiántu uggúa onará option dehór password manager. Yiántu onará dehór, toi password manager zenuwa option asé, ibár mazé añára zaiyum. Toi ibár mazé zailé añárár muúntu enla gorí aigiyói, toi yiántu onará dehór, ín ouror ín onaráttu kessú saá no foribó. Yiántu bana lamattú zenuwa uggúa option onará dehór, Google hoiyóre zenuwa option asé. Toi añára yiántu Google or mazé zaiyum de. Yiántu tuáñr device or mazé aró option táite fare, tuáñr zodi Instagram tákile ya oinno honó uggúa tákile ín beggún entú lamattú aizaibói. Yiántu onará dehór añár muúntu uggúa facebook.com, den google.com. Toi tuñí yiántu zaiba de bana honnúa mazé zenuwa google.com hoiyóre zenuwa option asé, tuñí zodi tuáñr Gmail or password check goittó sailé, tuñí zenuwa google.com hoiyóre option asé, ibár mazé tuáñttu zaa foribó. Toi yiántu añára google.com hoiyóre zenuwa option asé, ibár mazé añára zaiyum. Den ibár mazé zailé añára zenuwa mobailor mazé kúlibar cómot mazé añára uggúa zenuwa lock di, íba añáráttu diya foribó. Yiántu aññí fingerprint lock di, toi añáttu fingerprint lock use gorá foribó. Toi onará ze lock diba, íba diyóre yiántu kúliba. Yiántu onará dehór, añárar zenuwa Gmail asé, íba uottú aigiyói. Den Gmail íbar password zenuwa asé, íba yiántu lamattú aigiyói. Toi tuñí password ore zodi aró cúndor gorí sairó loitó moile, yiántu zenuwa sókor icon asé, íba mazé sip dilé, toi tuñí tuáñr password zenuwa diyó, íba tuñí cúndor gorí sairó loi faribá. Den yiántu tuñí tuáñr password íbaré copy goittó sailé copy gorí faribá. Yiántu zenuwa icon dehór, íbar mazé zodi onará sip dilé tuáñr password íba copy ói zaibói. Toi yá añára cíkiyum de, añárar Facebookor password hoilla gorí añára cek goríyum. Te añára zaiyum de añára zennó setting asé, ehón añára zennó mazé giyí, ibár mazé añára zaiyum. Then ibár mazé aiyóre de añára option ehón zennót giyí, Google hoiyóre, yián tuáñra dehór, ibár mazé añára zaiyum. Toi ibár mazé aiyóre yiántu de añára zennó manage your Google account hoiyóre option asé, yián tuáñra dehór, añára ibár mazé zaiyum. Then ibár mazé aiyóre yián tuáñra dehór, lamattú kessú option, home, personal info. Then yiántu añára eilla gorí thaniyóre uggúa option toiyum, zennó security hoiyóre option yián tuáñra dehór, te añára ibár mazé zaiyum. Toi ibár mazé ailé yián tuáñra dehór, añárar muúntu aró kessú option aigiyói. Then yiántu añára lamar mikká thaniyum. Lamar mikká thaniyóre yiántu añára uggúa option toiyum, zennó password manager hoiyóre option asé, yián tuáñra dehór, toi ibár mazé añára zaiyum. Toi ibár mazé ailé yián tuáñra dehór, añárar muúntu añárar zennó Facebook asé, ibá yiántu aigiyói. Then lamattú tuáñra dehór, añárar Facebookor mazé duwá account asé, yián tuáñra dehór two accounts. Then yiántu añárar facebook.com zennó asé, ibár mazé añára zaiyum. Toi ibár mazé ailé añára zennó uggúa mobile kúlibar cómot mazé uggúa añára lock di, ibá añáráttu magibó. Toi yiántu añára lock ibá diyóre añára ibár bútore zaiyum. Ok, kúli giyói, yiántu tuáñra dehór, añáttu duwá ID asé. Then yiántu tuáñra dehór, uottú zennó añár Facebook asé, Facebook Lite, ibár username and password yiántu tuáñra dehór. Toi yiántu password zodi añáráttu aró cúndor saitó hoilé, yiántu zennó sokór icon asé, ibár mazé sip dilé añárar password añára sai fariyum. Then yiántu tuáñra dehór, lamattú zennó añár Facebook asé, ibár mazé añára zodi ódode, yiántu zennó sokór icon asé, ibár mazé sip dilé ódode añárar password añára sai fariyum. Toi eilla gorí sailé friends, onora onorar mobileottú ze honó uggúa Gmailor ya onora ze honó uggúa Facebook ID create goríle, toi onora password zodi fora felailé, ya onorar Gmailor password zodi onora fora felailé, te onoráttu Gmail ibá haçi fela no foribó. Eilla gorí onora zaiyóre, setting-or mazé zaiyóre, añára ehón zeilla goríyóre saiyí, eilla goríyóre tuñí tuáñr Gmailor password, Facebookor password tuñí cek gorí sai faribá.